Salve a tutti amici e benvenuti a questo nuovo video, io sono Salvo Pimpos e oggi riteniamo su Mental Hospital 3 Continuiamo subito la nostra bellissima avventura su questo ospedale del cacchio Altra volta dovrà arrivare Io perdo il filo ogni volta, ogni settimana io non so dove sono Allora, ah dobbiamo trovare la via per il sotterraneo, ok Mi sto ricordando, mi sto ricordando Attiviamo qua la luminosità per calzo di non vedo niente Va bene così, cioè non vedo niente con tutta la luminosità fantastico Allora, dove sono qua? Una perdita di vapore Bellissimo Che è già l'occhio che c'è, fatemi prendere le anime prima e poi vediamo Ok anime, perché c'è l'occhio? Che già ci sono mostri Poi è bianco, cioè in teoria non dovrebbe esserci gran cazzo C'è l'occhio che c'è qua Che è? Minchia c'è, non vedo un cazzo Ciao Tranquillo, puoi mangiare indisturbato che io non ti inquieto Forse per questo c'è l'occhio, perché c'è il tizio che sta mangiando No No, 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 no Che già cominciamo già Chi è? Che c'è? Mi sta seguendo No Porca puttana già Ma già cominciamo però Che fa? Che qua? Mi sta seguendo Ma dai però già all'inizio gioco Ah se non andò Minchia che culo Già avevo il tizio alle spalle che mi inseguiva Mi sta, mi scantra a camminare qua Qua è chiuso Raga ma sto gioco fa più paura Molto più paura del 4 Di nuovo qua Novi Chi è? Bel culetto Bello sodo Ti hai fatto palestra Tu con il coltello Fammi passare Ciao Dove vado? Vado di qua Anima Anzi le anime le trovo facilmente Solo che Trovo facilmente anche mostri Non mi piace questa cosa Che trovo facilmente anche mostri Oh non mi spuntate però dai Dove devo andare Ecco è tutto chiuso Mostro Mostro vattano a casa mostro Qua ci sono andato Mi sto perdendo raga Alla di là Alla qua ho trovato l'anima Alla di qua No da qua ci sono andato Trovo l'anima Alla di là Mi sto perdendo Di qua Per forza di qua Ok Non mi piace C'è il mostro però Per forza di qua Che cosa che c'è il mostro Salve Mostro Fammi proseguire Scale Odio le scale Perché odio le scale Che c'è Che c'è Non mi fate spaventare Non mi fate spaventare La porta Non c'è più niente qua Non c'è più niente Come posso andare di qua? Andiamo Cioè a parte il mostro Che mi inseguiva Alle spalle Non è stato poi così difficile Ma noi vediamo qua Quello che c'è Che mi scanto Involta ogni livello Di mental ospital Tra per me è un impatto Che è un altro Sempre allo scantinato Siamo Non vedo un cacchio Ogni volta Porca miseria Sempre perdite di fumo Che è? No Alice che cacchio vuoi Ancora Alice Che c'è? Che c'è? Perché c'è l'occhio qua Che c'è? Che c'è? Che mi segue? Che che mi segue? Un'anima Che mi segue qua Che c'è l'occhio? Prendi Non c'è nessuno Sai ogni volta Dico non c'è nessuno E poi sono assicutato Da tutti Che c'è qua? Non vedo niente Ragazzi Non vedo niente E c'è pure Un occhio rosso Che Che devo fare qua? Salve Che ho il cane? No il cane no Il cane no Ma perché sono inseguito Da tutti Dov'è il cane? Dov'è? Minchia non si vede niente Lo sento che c'è Perché vuoi il cane? No Dov'è vado? Dov'è vado? Infilati qua Minchia tutto chiuso E porcaccia La minchia In fondo In fondo Che c'è? Qua una tenda? Dov'è me ne sto? Che è? Ancora c'è? Dov'è vado? No Porcaccia La misera All'aria Il cane Ma dove mi sto infilando? Ecco mi sto perdendo Dov'è vado? No Vantana troia Ma perché mi infilo sempre nel cane? Perché? Va di qua Va di qua Una tenda Basta Dov'è vado? No Pur lui Ma chi è tutti qua sono? Infilati qua Nell'armadietto Armadietto Armadietto Chiudi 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 C'è pure il mostro C'è c'è la Alice Il cane È il mostro Io non esco più da qua Non esco più da qua E che all'occhio non se ne va più Non si sente niente però Se come esco da qua come esco Che non c'è più Oh non mi è fatto lo scherzetto però Ce la puro No Puttana troia puttana Infilati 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 qua Oh ma che mi fa gli scherzetti mi fa Ma che dobbiamo fare Tutto il video qua Lo dobbiamo fare No Non sono qua Non sono qua Ragazzi aiuto Non sono qua Mi fa gli scherzetti Alice è qua Ma come cazzo cammina Alice è tenza Senche sempre al solito Parla Alice Vabbè di qua c'è Alice Di qua c'è il cane Dove minchia me ne vado Faccio giro Faccio giro Alice Non venire di qua Alice Dunque è chiuso Puttana Di qua è chiuso Dove vado di qua Di qua Giro Giro Alice non venire di qua Alice A casa sinistra L'ha girata Forse l'ha girata Se mi sono rie Porta Porta Apri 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 Battere Ma non lo so manco io Mi ho sopravvissuto qua C'è tre mostre Alice che mi rincorreva Il carano è pure quel mostraccio E Alice che ballava Basta Il salito Ti è sempre qua Adoro Lecce all'interno De blocche Dai per anche Troppi mostri Eppure Inchiaggia Mi sono rotto la palla C'è ogni livello Ci sono mostri ora Prima era tutto tranquillo Il cane Pezzo di Non ti farò vedere Non ti farò vedere Non ti farò vedere C'è la guardia Alla come faccia E non farmi vedere Che sta avvenendo pure Qua non ti vede Qua non ti vede Tranquillo che qua non ti vede Cane vattene Bravo Bravo Tochino vattene Vatteneен Vattene Vattene Chi è Chi è Che ci ho sentito il rumore Perché sento il rumore Dove vado Dove va Porca caccia la pupa Ok l'occhio non c'è Che c'è qua L'occhio per adesso non c'è più Fogliettini Io mi scanto a leggere i fogliettini Perché mi spunta il cane da dietro Ok vediamo che c'è qua Non si prende Questo si prende Questa ragazza è totalmente incontrollabile L'avevo capito Oggi mentre giocavamo Ha tagliato la gola all'infermiere Che assurdo sta Alice e rompe le palle Alice non mi tagliare la gola Dove vado Salve No dove Chi è che mi segue Chi è che mi segue Mi sto stancando per io qua Su chiuditi qua chiuditi Chi è che mi sei Chi è perché esci Com'è che è uscito Ma non c'è nessuno Chi è sto occhio rossi Perché gli occhi rossi che non vedo nessuno Chi è lì c'è ancora che mi segue Non sono di nuovo all'inizio del gioco Che c'è Anima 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 Che c'è Vado di qua Non comparite Ma io non so dove andare Mi sto perdendo Vado sempre dritto Nooo No il cane Perché i cani mettete Perché mettete i cani Perché E ci faccio il giro di nuovo E ti fotto Cagnaccio di merda E ti fotto Infiliamoci dalle scale Infisco Corri Ancora mi segue E scendiamo Salis Scendi Salis Dove sto andando qua io Non credo che il cane mi segue pure dalle scale Oh sì Anime niente Qua ci sono un sacco di armadietti Dove sono? Io mi perdo qua Io mi perdo Ragazzi mi sono perso Ah una porta c'è Una porta Diamo che c'è in questa porta Chiusa Bellissimo Un'altra porta Se è andato là No L'ho che è sempre là Dove cacchia Di nuovo qua sono Ho fatto un giro inutile Dove cacchia devo andare Io ho paura Ragazzi io ho paura Qua mi spunta il cane Mi assale Da dietro Mi assale L'altra porta Oh è pure chiusa Tutto chiuso Tutto chiuso Con il cane che gironzo l'acqua in giro Io devo esplorarmi pure le porte Sai il giro ho fatto Dove devo andare No Doggino no Doggino Non sono qua Vai avanti per la tua strada Bravo C'è con sto schermo Tutto colonnato Mi si stanno sminchando Gli occhi Mi si stanno sminchando Vediamo di qua Che c'è qua? Un ascensore Chiamo l'ascensore Spicciati Spicciati Vai bellissimo Entra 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 No Alice Alice non rompere la palla Alice Che era una trappola Che era una trappola Alice non mi fare la trappola Alice non mi fare cadere dall'ascensore Trova la via d'uscita di nuovo Del blocco A Cioè siamo al blocco A Ogni volta dobbiamo trovare una via d'uscita In mezzo ai cani In mezzo ad Alice che balla E in mezzo al mostro Bellissimo Bene ragazzi Non so manco io Come ho sopravvissuto In mezzo a tutti questi mostri Il fatto è che non sono morto Nemmeno una volta Quindi mettete un bellissimo Mi piace Per questo mio istinto Di sopravvivenza Se vi vi piace Mi piace E condividetelo Ho fatto anche Tutto la faccia Facebook Sui letti Social YouTube Fate i bicchetti Iscrivetevi al canale E per oggi è tutto Al prossimo video Infatti mi dai funghi Ragazzi Il fungo gigante Dove ero Dove ero scopo Il fungo gigante Non avevo mai visto Un fungo gigantesco Così Ora si Su minecraft Ora l'ho visto